Мен бюгюн Учкуланнга келгенме къонакъгъа, анамы экиде тургъан къарнашы Текеланы Къара. Кимни джашыса, Къара? Да мен Текеланы Къурманбийни джашыма. Учкуланда туугъанса да? Огъары ёзенде да, Учкуланда да джашагъанма. Учкулан ёзенни энг башында, тийребиз энг башындады. Учкулан бла байламлыса, ёмюрюнг кетди Учкуланда сора. Бек сюесе Учкуланны, билеме. Учкуланны да, туугъан джерин сюймеген джан болмайды. Туугъан джери адамгъа да кёкдеги джарыкъ джулдузча алай да джарыкъ кёрюнеди. Машалла. Багъалы къарнашым, къаллай юйдегиде ёсгенсе, кёпмю эди сабий юйдегизде? Мени анам, атам Къурманбий бла анам Джанчыкъны, анам Лайпанладанды, атам Текеладанды. Эки къызы болгъанды, беш джашы болгъанды. Энг уллу джашы аскердеди, ауушханды. Къазауатда? Къазауатны заманында? Къазауатда. Джан бергенди. Хо, къазауатда джан берген. Тёрт къарнашны, юч къарнашны тёртюнчюсю менме. Менден къалгъанла бу дуниядан о дуниягъа кёчгенле, ауушхандыла. Джандетли болсунла. Шо энди сабийлик заманны эсинге бир тюшюрсенг а, ол сабийлик заман эсинге тюшсе, не зат биринчи тюшеди? Эсгересе. Сабий заманымда бир Учкуланнга бир джырчыкъ этгеним, аны айтыргъа боллукъму? Боллукъду, аламат, аламат. Эгечим. Аны айтыргъа бир боллукъму? Айт, айт, джаным, айт. Ата джуртубуз къалай ариуду, дуния джандетин кёрюрге сюйген, ата джуртубузгъа келигиз. Биз ата джуртубуз къалай ариуду, ёзен къыйырында къайнаб чыгъад Къарауа сууу, саулукъгъа кючлю джарайды. Саулукъ излеген келиб Къарабыздан ичигиз. Тауладан саркъгъан Чукъуракъ сууу ёзенни толтуруб, къобана болуб барады. Суусаб болгъан сууундан алыб ичигиз, суусабха кючлю джарайды. Ёзен къыйырында нараты, чегети, ичинде барды ишкилди наны, кёгети. Уабыгыу сайда бишиб джетеди, къарачай халкъым келиб джыйсын деб, алларына къараб турады. Тауларыбызда бугъой къаяла, кийик маллары джашайды. Кир торуллары, гелеу чатлары, кийик маллары отлайды. Тауларыбызда дурбун къаяла, джумарыкъланы уясы. Джумарыкъ тауукъ кесин сакъларгъа мийикге салады уясын. Къарачай халкъым ата джуртуна келгенде, насыплы болуб джашасын, дейди. Машалла. 91 джылынгда ма былай назму эсингде къалыб, аджашмайын айтыб бергенинге, машалла, бек сейир эсинг барды. Машалла, къууанырча. Энди фахмум да къалмагъанды, акъылым да, мусхам да, алай болса да. Сау бол. Къара, мен, билемисе, нени, ачы болса да, къазауатны юсюнден сёлешсек излейме, кёчгюнчюлюкню юсюнден. Эсингде къалай къалгъанын, джюрегинги не кюйдюргенин, не сагъышла кетмейди эсингден, не зат, кёргюзюмле, ол сынамла, аланы айтсанг а. Аллындан башлаб артына дери. Джаш ёмюрюм къазауатны заманында сюргюнде болгъанды. Аны ата джуртубузгъа бизни халкъыбызны къайтханыны юсюнден да былай бир кюу маталлы бир затчыкъ этгеним, аны да айтыргъа боллукъму? Айт. О игитле деген къылымлы къарачай халкъны джутаргъа умут этген игитле деген дунияны юсюнден тас болду. Джаханим отха кёмюлюб, ач бёрюча улуйду. Сталин деген таш джюрек, онгсузну, сабийни джылатыб, Азияда къум тюзлеге элтиб къуйгъанда, алларына ачла бекча джатыб ауруу болгъанда. Замана ётдю, замана кетди, Сталин деген джер юсюнден тас болду. Къарачай халкъым азаб джашаудан къутулуб, башына уа бош болду. Къарачай халкъны келгенин кёрюб, Минги-Юа таугъа къызыл байракъны такъдыла. Ёзен къыйырына гокка уа хансла чакъдыла. Тауларыбызны сакълаб тургъан тау къушла хауаны джырыб ойнайла. Башха джуртладан келген къушланы ата джуртубузгъа къоймайла. Машалла. Къара, башха джуртладан учуб келген къушланы къоймайла, ызларына сюрелле. Машалла. Бек ма бу назмулада, тизгинледе джюрекни ачылыгъы, ачылыгъы. Къошакъ этерге боллукъмуду? Эт, къошакъ эт, эт. Къарачай халкъым, Минги-Юа тауну бугъой сууундан ёсюб, ичиб, ёсюб ёсген халкъды. Ата джуртуна келгенди, энди къууанчла джашасын, дейди. Машалла. Къара, эсинге бир тюшюр, къызылла къалай келген элле, къазауат башланнган сагъатда, келген сагъатда къызыл аскер не ишлей эди ма огъары, Аллах, Аллах, Учкуланда дейик. Къызылла эсингдемиле, къызыл солдатла? Аны былай тюз айтайыммы? Тюз айтыб бир барчы, сёлешиб ушакъда. Къазауатны заманында эм алгъа немсала да келиб юсюбюзню басхан элле. Ала адамы ачды, джаланды деб къарамайын, аллында да туз замын къоймайын, тапхасында къабарыгъын ашаб бошагъандан сора джаныуарча джерге атыб кете элле ала. Немсала? Немсала. Кесибизни къызыл аскерибиз, дуния аламда Россия уллу джерди. Хар тюрлю нациядан, хар тюрлю миллетден, хар тюрлю халкъдан, барысы да бир къарнашча. Къуралыб, аскер. Къызыл аскер болуб, аланы ата джуртубузну къорургъа, аланы къыстаргъа мурат этиб келгенле, муратларына да джетдиле. Не ючюн десенг, адам баласы бир-бирин сюйсе, тургъан джерин сюйсе, туугъан элин сюйсе, аны ючюн джанын аямайды. Ол себебден барысы да ач болгъанларын да, джалан болгъанларын да джукъгъа санамайын, ол джаныуарлача келген Гитлерни аскерин къырыб ызларына, кимин асхакъ, кимин чолакъ этиб, кимин къырыб, элтиб, Берлиннге джыйыб, Берлинде тёгерегине буруу этиб, Берлинни ара шахарына Совет Союзну Къызыл байрагъын тагъыб, кёрлюк кюнюгюз бу эди дегенни айтыб, ызларына бизни да аскерибиз къайсы джуртда джашагъан эсе, къайсы джерде джашагъан эсе, къайсы элде джашагъан эсе, къайсы районда джашагъан эсе, адамына, атасына, анасына, эгечине, къарнашына келиб, алагъа къууанч бергенди. Но ауушханларыбызны да не этейик, джурту ючюн джан бергенди. Алагъа да уллу Аллах кеси джандетни тёрюн насыб этсин. Амин, Аллах. Къара, эсинге бир тюшюр кёчгюнчюлюк кюнню. Ма бусагъатда 2 ноябрь келе турады джууукълашыб. Ол кёчгюнчюлюк кюнню эсинге бир тюшюр, къалай эди? Ол багъалы къызылла келиб нетген элле? Юй-юй келиб, эртденнгиде танг атхынчында. Энди бир джукъ билмей тургъанлай эдик. Ысыуатда къалгъаныбыз эди. Къарт ана, къарт ата. Уакъ сабийле, онгсуз сабийле, алай эдик. Танг джары-джарым атады. Эшиклени къакъдыла. Бу не аламды, не ишди, не деди, джашау болду дегенни айтыб, джюреклери къалтыраб, эшикни ачсала да, солдатла да эшикде ёрге сюелиб сакълаб тура элле. Сизге быллай закон, быллай приказ болгъанды, кёчюрмей мадар болмайды дегенни айтыб, аш, суу алдыргъа да къоймай. Къоймайын. Ашыкъдырыб. Ашыкъдырыб, барыбызны да бир джерге джыйыб, джоппу джыйыб, машина келир джерге элтиб, алайгъа ёрге сюеб. Къайсы, къалайда джыйгъан элле? Огъары Учкуланда. Огъары Учкуланда. Школну къатында? Лайпанланы алларында уллу тёбе бар эди. Башы тюз эди. Алайгъа джыйыб, алайдан хар келген машинаны, сенсе, менсе деб къарамайын, юсюне да толгъаныча атыб, сени баланг, мени балам деб къарамайын. Алмашдырыб, болгъанны къатышдырыб, алыб баргъанла. Дюня аламны да джел келиб къатышдыргъанча, алай къатышдырыб, машиналагъа джюклеб, темир тюзюне элтиб атдыла. Алайдан ары хайуанланы джюклеген вагонлагъа джюклеб, Азияда къум тюзлеге атдыла. Вот мени кёргеним ол. Сен джолда, ма ол вагонда бара, вагонда, сизни вагонда кёб адам бармы эдиле? Не этиб, сен не кёре бара эдинг джолда? Ёлген, ач болгъан, терезечикден къараб, джашчыкъ эдинг да, сен да уже ма деген бир джашчыкъ. Не кёргенсе, аланы бир айт. Бизни вагонда Лайпанланы Хызыр, аны юйдегиси, ханым, ханымны къызы, ханымны къызындан туугъанла, къызларыны эр кишилери, бири Семенланы да, Сосуранны да джашы эди. Бири да Тамиланы, немени, Тамиланы, Тамиладан эди. Эр кишилери аскерде эди, ууакъ балалары бла аналары, аналарыны анасы, Лайпанланы Хызырны ол юйдегиси да бизни къатышы. Ол келген да немеге, машинагъа, аны баласы деб къарамай, муну баласы деб къарамай, аны къап джигит деб къарамай, джетиб хайдады дегенни айтыб, джюклеб, келген-келген машинагъа атыб джибердиле. А Лайпанланы Джюсюпню, Джюсюп кеси аскерде ауушханды. Юйдегиси Лайпанланы Шамшият, эки къызы, эки джашы, кеси элле, ала да ууакъ элле. Аланы да ол биз болгъан джерге джыйыб, келген машинагъа сеники, меники демей, къарамай, аланы да алагъа миниб ашыргъан элле. А экинчи Лайпанланы Джоппаны тёрт джашы да аскерге кетген элле, эм гитче джашы Мухаммад, анасы, кеси, ала да биз баргъан джолгъа барыб, темир тюзюнде аланы да богоннга атдыла. А ючюнчюсю, тёртюнчюсю Лайпанланы Нанакны эки джашы аскерде элле, къызлары бар эди. Къызлары да ууакъ элле. Анасы, атын да унутуб къойдум, а. Анасы бла къызлары, аланы да ол богоннга миндириб, аланы да ашырдыла. Вагонда ауушхан бармы эди сизни вагонда? Ауушхан болдуму? Ачлыкъдан. Энди ауур ауругъан, ауур инджиген, бар эди. Доктор табылмагъан, анга дарман табылмагъан, аллай инджиулюле, ит-бит дегенни айтыб, Азиягъа джетиб, Азиягъа атдыла. Къалайгъа тюшдюгюз? А биз Ивановский районда, Фрунзе областда, Къыргъызстаннга атхан элле. Ивановский район? Хо. Да мен да анда туугъанма. Къайсы элге? Колхоз Калининге эди, Юрьевкадан ёрге чыгъыб, колхоз Калининге атхан элле. Иссикатайш болгъан джерде, алайда, не, курорт болгъан джерде. А огъары джаныбыз Юрьевка эди. Аны огъары джаны Сынташ. Ма алайлада, Азияда джашауубуз. Къалай тюбедиле къыргъызла? Къыргъызла, сёз ючюн, къыргъызланы болумлары къарачайлылада боллукъ тюл, тюзюн айтыргъа керекди, Аллахха къараб. Баргъан кюнюбюзде бирер гитче тыгъырыкъчыкълары, юйчюклери бар эди. Бир юйчюклерине бизни салыб, бир юйчюклерине кеслерин салыб, кеслери суу ичселе, суу ичириб, кеслери да быламукъ ичселе, быламукъ ичириб, кеслери къабхандан ач, эртденгисинде ач къалабыз деб къарамайын, бир туурагъан гырджынлары болса, джартысын бизге да сындырыб, бизге бериб, джартысын кеслери къабыб, алай. Халал джюрекли. Хо, халал джюрекли. Къыргъызла ма алай иги адамла элле. И сизни юйдегизде, сора сен былайда ненча джыл, 13 джыл болгъан джашчыкъ болуб баргъанса да, анда школда окъугъанмыса? Учкуланда баргъанмыса, Учкуланда биринчи школгъа? Учкуланнга анам алайда оруслада немеге, школгъа алыб барады да, къолумдан тутуб. Сора тёрт джаныма къарайма. Анам, олтур, окъуб бошар заманынга келеме, дейди да. Анам чыгъа тебрегенде, анамы этегине къадалыб, анамы джибермей, къычыркъакъ этиб, джылаб. Биргесине кетибми къалгъанса? Анамы этегин чыгъындырмай, дагъыда ызыма кетиб къалама. Аны да ары бола, бери бола, Азиягъа кёчгюн джашау чыгъыб къалады. Азияда биринчи классдан джетинчи классха дери къыргъыз школгъа баргъанма. Къыргъызча билемисе? Аламат билеме къыргъызча. Къыргъыз джыр билемисе, бир айт. Билеме. Айтчы къыргъыз тилде джыр. Къыргъызча. Эсинге тюшюр. Мен былай бир къарай турайым тёрт джанына. Эсинге тюшюр. Ай, Къуз айдын ашхылыгъы кёб болад. Адамгъа Къудай насыб, джашау берген Къуз айдын. Ай, былай тилим къалай эсе, былай. Чалыб къалгъанды. Сёлешселе, барысын да билеме. Къара, атанг къазауатха баргъанмы эди? Атам къарт эди. Атам уже 70-80-ге чыгъыб тура эди. Кёчген сагъатда? Хо. Кесини да астмасы бар эди. А сизни тукъумда кимле баргъан элле къазауатха? Бир къарнашынг къайтмай къалды дединг да. Аты ким эди? Мени уллу къарнашым, бизни юйдегибизде энг уллу къарнашыбыз да Хаджисейит эди. Хаджисейит къазауатха барыб, Пензадан энг ахыркъы письмосу Пензадан келген эди. Вот аны ла архивде хапарын эшитдим, мени къартма, къарыусузма, барып аны къайда ёлгенин, къайда къалгъанын, не болгъанын билирге, архивден аны историясын билирге мени къарыуум джетмейди. Архивде аны къазауатда къалайда ёлгени архивде белгилиди. Игиди, а, неме, табылгъаны игиди, къайда болгъанын. Бир къауумла къайда джан бергенин да билмейле. Ну, Аллах айтса, табылыр къагъытлары да. А, къагъыты да барды. Бармы? Ёлген джери да белгилиди. Къалайды аты? Пензадады. Пензада. Барып, ёлген джерини хапарын да билип, къаллай ёлгенди, къалай болгъанды, къайда джан бергенди, къайда басдырылгъанды, къайда асыралгъанды, аны да билирге керекди. Да. Вот, эгечим, джаным, кёзюм. Энди Къыргъызстанда джашадыгъыз, къарачайла, къыргъызла, шох болуп, дагъыда къаллай миллет? Алайда сизде, бизде немсала да бар элле, украинле бар элле, сизде бармы элле анда? Бизде къыргъыз бар эди, азербайджан бар эди, орус бар эди, къарачай бар эди. Малкъар да былай аз-буз да, малкъар къатыш да бар эди. Вот къалай джашай элле? Шохлукъда бир-бири бла огъесе табалаймы элле бир-бирлерин? Бизни джашагъан джерибиз колхоз Калинин. Ма былай хар ким кесини урусуна кёре, хар ким кесини болумуна кёре, ким техниканы джюрютюрге джарайды, ким чалкъы чалыргъа джарайды, ким сабан сюрюрге джарайды. Айтыргъа, ол колхозну не джарлылыгъы болса, ол кесини фахмусуна, кесини илмусуна кёре, иш табылып тургъан. О, иш табылып барып тура эди. Къартха къартча, джашха джашча, сабийге сабийча. Барысы да, сабий да школундан чачылгъандан сора, сабийле да барып, не чюгюндюр джапракъ кесерге, не зат этерге, ала да къолларындан келгенни, орусду деп къарамай, къыргъызды деп къарамай, къарачайды деп къарамай, малкъарды деп къарамай, азербайджанды деп къарамайын, хар ким классына, классыны да учители алып барып, ол трудоденчикле ишлей эгиз. О, керекли эди, ол къарыуларындан келген затны къралгъа болушлукъ этип кете элле ала да. Машалла. Ма ол къаллай бир миллет джашай элле, бир-бирин сюйюп, бир-бирине къонакъгъа барып, тойла этип, алаймы эди? Бир айтчы хапар. Сёз ючюн. Бусагъатда аллай джокъду да, деб. Алай эди анда джашау. Бизни, башха джерни билмейме, бизни колхозубузда джашагъан миллет. Муслиман дегенни айтыб, дини муслиман болгъан адам, аны кесича адети, кесича, не, къурманы, оразасы, аны кибик башха ол муслиман праздникле, ну, айтыргъа, праздник деген байрамланы, байрамлары. Къыргъыз да, хоншунг къыргъыз болса, алагъа бара эдик, не? Ала да бизге келе элле, биз да алагъа бара эдик. Оруслагъа да алай, азербайджаннга да алай. Орус миллет да кесини адетича ол празднигин отмечать этсе, Пасхасы, анасы, мунасы, ала да ол кеслерини праздниклерине этген ушхуурларындан, азыкъларындан юлюш айырыб тургъанла. Празднигибизге быллай хант салабыз дегенни айтыб, ол хоншусуна юлюшюн келтирмей къоймайды. Айтыргъа, бир-бирине джаш да сюе биле эди бир-бирин. Къарт да къартча сюе биле эди. Орта миллет да. Айтыргъа, хар ким кесини урусунда ол джашагъан халкъ. Орус деб къарамай, къыргъыз деб къарамай, къарачай деб къарамай, бир-бирлерин сюйюб, бир-бирлерин ийнакълаб, болушуб, бир-бирлерине алай джашагъанла. Айтыргъа, бир-бирлерине къынгыр, къыйшыкъ сёз айтхан адет болмай эди. Бир-бирлери бла къууаныб, бир-бирлери бла къууанч этиб джашагъан болмаса, бир-бирине терс къарагъан адет болмай эди. Машалла. А неме, Эсинге бир тюшюр, тойгъа бара эдинг, къарачай тойлагъа? Энди къарачай тойланы адети алай бола эди. А къарачай той болса, ол бир, былай бир жетген къызны, жетген жашны бир-биринден, бири биринден былай ыйлыкъмазча, бири бирин сындырмазча, аллай бир той тамада сайлайыкъ да жашладан. Сен бизни адетибизни, бизни сёзюбюзню, бизни халкъыбызны бетин жоймайын, ариу да сёлеш. Той да ариу барсын, оюн да ариу барсын, сёзю да ариу болсун, къымылдагъан тюрсюню да ариу болсун деген айтып, ма алай айтып, бир-бирине ариу айтып, тиширыугъа, ол тиширыуну кесича барып, эр кишини бойнунда борчу барды. Тиширыугъа ийилип, ийилип салам берип, къызгъа ыразылыгъын берген этейин. А тепсеген сагъатда тепсеген къызны чакъыра эди да, къызны тепсерге чыкъсала, тепсеп бошагъандан сора ол сюелип тургъан жерини алып барып, ыразы бол дегенни айтып, ийилип, къызгъа ыразылыкъ берип, къызны орнуна ёрге сюеп кете эди жаш. Адет алай эди. А стамеге баргъан сагъатда, ол башха миллет тюгел бизнича, бизни къан бла жан бир дегенни айтып, ол бизни миллет ол кесини тепсеуюн, кесини оюнун ариу бардыра эди. Тепсеп бошап, стамеге барып бошагъандан сора, ала да хар стамеге тутхан жашла кеслерини тутхан къызларын алып барып, ол чыгъаргъан жерлерине алайгъа сюеп, ыразылыкъларын берип, алайда ёрге неме этип, ыразы болугъуз дегенни айтып кете эдиле ала да. Закон алай эди. Къара, биринчи кере ким бла тепсегенсе тойда? Жашырмай айт. Анамы къарнашы, айт бери. Энди Уяла-уяла, биринчи кере кимни чакъыргъанса тойгъа? Къарнашларым менден тамада эдиле. Былай тойгъа барып, тойгъа къараргъа да кёзюм да къарай эди. Аллах алай буюргъан болур бир, буюргъан болур эди бир. Бир ушатхан Тамиладан былай бир. Ариу къызчыкъны кёресе. Кёзюме бир, айтыргъа, жюрегим илешген бир Тамиладан бир жанчыкъ бар эди да. Анга былай барып бир, былай къарнашларым зат былай ары-бери жаллагъан сагъатда былай аны да бир тепсеп, ыразы бол деген айтып, бир къолун тутуп кетген адетим да бола эди. Сау бол. А вот аны да айтчы, къалай намыс эди Къарачайда, уллу къарнашы болгъан жерде гитчеси тепсемегенди. Алайды да? Вот сен да ма бусагъатда айтдынг, къарнашларым жаллагъан сагъатда тепсегенем деп. Бизни адетде уллусуну аллына гитчеси чапмайды. Уллусуну аллына чабып, анга кишен салып, ары-бери жортхан бизде адет болмайды. Уллусун сыйламагъанны Аллах да сыйламайды дейди. Уллубузну, эгеч болсун, къарнаш болсун, сенден уллу эсе, аны жолундан бир жанына туруп, сен менден тамадаса, сен мени аллымда бар деген айтып, эгечине да, къарнашына да жол берген Къарачайны ол сыйыды, ол адетиди. Аны бизге бузаргъа, Къарачайны халкъыны бети бла ойнаргъа болмайды. Машалла. А Къарачайны адетлеринден, былай ма бусагъатда жорукъларындан, адетлеринден, ма Учкулан элде эм бек къайсы адет тутулады? И эм бек къайсы адет седирегенди? Да къалай айтып ангылатайым? Айт, уялма да айт. Жаш къауум кесин къалай тутады? Тойла къалай барадыла? Эсиремидиле, тюйюшемидиле, ариуму туталла кеслерин? Ма сен билген бла Учкуланны хапарын айт. Энди мен билгенли, бир адамны бир къууанчы болса, ол къууанчына чакъырса, бармай мадар болмайды. Не ючюн мадар болмайды десенг, ол адамны, ол сени адамгъа санап чакъыргъан адам, менде аны бир джаулугъум бар деген этип, джюреги къыйналгъан этеди. Аны себепли бармай амал джокъду, не, чакъыргъаннга. Къууанчха бармай мадар болмайды. А тойгъа, оюннга джаш адамла анда ишде болмасала, мында ишде болмасала, былай бир кёзюуледе праздникми болады, бир къурман адетми болады, ораза адетми болады, былай бир къарачайны, муслиманны бир къууанч кюнюнде. Да джюрюгюз, бир Къарачайны буруннгу адетлеринден биз да бир адет къошайыкъ деген айтып, бу сагъатда музыкаладан да, ол сагъатда къобуз адетден да, къобузчу да, джырчы да, назмучу да, фахмучу да билгенчиклерин айтып, бир-бирлери бла къууанч этип, тепсеген да этип, ойнагъан да этип, Къарачайны эски адетлерин да унутмайын, аны да джокълап, аны да кёзюу-кёзюу бла этелле. Машалла, машалла. Ма алай, аллай ишлери да барды. Бир игиси, бизде бир-бирин, о бизден эсе, къартладан эсе, джашларыбыз бир-бирлерин ала иги сыйлайла. Бир-бирлерин бла урушмайла, бир-бирлери бла тюйюшмейле, бир-бирлерини джюреклерин къыйнамайла. Джангыз бир къылыкъчыкълары барды. Ол къылыкъчыкъларын да айтмай болмайды. Айтчы. Уа, бир Бек айыплы болмайса. Дюня аланында бир шайтан суу деген бир аракъы кибик чыкъгъанды да, бир кёзюуде уртлап бир тентиреген къылыкълары болады, но къартыракъ адамны, анда-санда. Къартыракъ адамны кёрселе, уялалла, не, джунчуйла. Къачып, ары бери бугъунуп, ол уртлагъанларын да билдирмезге дыгалас этелле, алай бу кёз хайырсыз уртлагъанны кёреди да къояды. Аманлыкъны, адам баласы аманлыкъны кёрге излемейди. А игиликни уа адамны джюреги кёрге, билге излеп турады. Иги Да. Игини кёрсенг, къачма, аманны кёрсенг, аны джакълама деген айтып буруннгула, аманны ишини сюймейле. Бош айтмагъанла. Иги ишини. Экинчи, адамгъа зарлыкъ этме дейле. Адамгъа къызгъанчлыкъ этме дейле. Эришмеклик адетди дейле, эришмеклик. Бир иги адам игилик эте эсе, башын иги тута эсе, онглу тута эсе, ол игиге эришип, игини ызындан барыргъа кюреш. Аманны кёрсенг, аны кёрмезге кюрешип, эки кёзюнгю къысып, андан бир джанына джанларгъа кюреш. Тюз айтаса. Энди не бла джашайла учкуланчыла? Ма, Учкуланны ма бусагъатда миллети аздан-аз болуп барады да. Къалай дейсе, не ючюндю алай ол? Энди, сёз ючюн, ма бусагъатда къралны закону, къралны адети алай болгъан. Къралны, кимни арбасына минсенг, аны джырын джырла деген этип, къралны, кесибизни къралны законундан, адетинден, адетине терсине атларгъа болмайды. Атанг къайры барса, баласы аны ызындан барады деп. Бу сагъатда джаш адамлагъа иш азды. Ол джаш адамла иш тапмайла. Аны себепли алагъа юйдеги этерге да керекди, джашау этерге керекди, ашаргъа да керекди, киерге да керекди. Аны себепли, былайда иш болмагъаны себепли, ол иш болгъан джерледе къалайда таплыкъ джашау болса, Россия ары барма демейди, бери келме демейди. Къалайда джанынг асыралай эсенг, алайда асыра дейди. Аны себепли былайда джаш адамлагъа иш аз болгъаны себепли, акъырын-акъырын седиреп, кими окъургъа кетеди, кими ишлерге кетеди, кимини пахмусу джетип, окъуп, билим алып, ол билимине кёре тапхан джеринде ишлейди. Былайда барма, былайда ишлеме, былайда джашама деген айтыб, бизни къралыбызны къоругъан адети болмайды. Барыгъыз да меникисиз. Мени джеримде, мени территориямда барыгъыз да бир-биригиз, барыгъыз да мени джеримде, мени халкъым джашау этигиз деген айтыб, бизни къралны закону алайды. Къара, ну, бурун заманда заводчукъла, фабрикле бар элле Учкуланда, тиширыула ишлей элле, къызла ишлей элле. Къайдам, бир тюрлю джарыкъ эди джашау. Бусагъатда ма эгечиме келгенме да, ма эки къарнашдан туугъанбыз. Хабибат, Босталаны келинлери, Кечерукъланы Хабибат. Аны айтханым, Хабибатдан бери санга дери келгенме, къаллай бир эки-юч, къайдам, квартал. Адам кёрюнмейди. Адамла джангыдан, сабийле тийреледе чабышыб айланырча, сабий тауушла болурча, тиширыула алайда сюеле, лахор эте, ушакъ эте, эр кишиле да «Хей!» деб къычыра, къайдам, джумуш эте, джашау джангыдан джангырыб, джашарча, урунуб, миллет ызына къайтырча, джаш къауумланы кёбюсю къайтмасала да, талайы къайтырча, къайдам, не этерге керекди ма бу Учкулан элде? Не джетмейди? Энди, сёз ючюн, къарт адамлагъа, сау болсун, бизни ёмюрюбюзде биз тюрдеденле джашаб, алай ётген джылларыбыз да, алай кетген джылларыбыз да болгъанды. Бу сагъатда къарт адамлагъа кърал садакъасы, пенсиячыкъ берелле да, къарт адамла аны бла джан асырайдыла. А джаш адамла неме этер ючюн, джашау этер ючюн, ол джаш адамланы окъуб, окъуу билими болгъан, ол билимине кёре кесин алайда ол билимин халкъгъа берирча, аллай организацияла болургъа керек. Организация уа не? Организация, завод болса завод, фабрика болса фабрика. Бу аны кибик къралны акъыллы адамла, миллетни юсюнде да фахмусу болгъан адамла кёбле. Джаш адамгъа джашча, къарт адамгъа къартча, ма аллай джашау ачыб, алагъа ишлетген да этиб, джашатхан да этиб, кючлеринден хайыр да алыб, алагъа джашау да бериб, алагъа ашау да бериб, аллай джашау ачса, джангыз бири да кетерик тюлле. Атабыз джуртубузгъа деб термилиб келгенле. Былайдан ариу хауасы болгъан джер джокъду. Ариу хауасы болгъан джер джокъду. Джуртларындан кетерик тюлле, ну, джашау деген къояргъа унамайды. Киерге кийим да излейди, ашаргъа аш да излейди. Ма аны табаргъа керекле ала. Къара, ангыладым сени. Ну, алай болса да, Хабибат, джаным, кёзюм. Вот Учкуланда, сен да бурун заманда, джаш заманынгда, эсингдеди, фабрикада бир зат эте эдинг. Не зат эте эдинг, не зат фабрика эди, бир айт. Фабрикада кюйюзле этгенбиз, джамчы этген, фабрикада джамчыла этгенбиз. Отдельно аллай фабрика, джамчы фабрика, кийиз фабрика. Отдельно эди, отдельно эди. Машалла, энтда къалай, Учкуланда энтда не зат бар эди, былай урунурча адамла? Мен билген ол эки ишде ишлегенме, ол эки иш бар эди ол заманда. Андан сора таракъ бар эди, таракъда адамланы джюнлерин тарай элле, барып тарата эдик, джюн ишлей эдик, сатыулагъа бара эдик. А бусагъатда энди бизни затыбыз почём да бу джокъду да. Вот, энди ма кёрдюнг, фабрикачыкъла керекле. Былай гитче фабрикачыкъла, заводчукъла. Мен а не этерик эм ма бусагъатда? Былай коммерсант немен барды халым. Кёреме, бачхала къобуста. Бачхала быхы. Мен гитче заводчукъла этип, ма ол къобусталаны банкалагъа ары этип, бери этип, бир неме банкалагъа консервала этип, сдавать этер. Аллай фабрика ачарыкъ эм. Энди ма миллетге билдирдим да къойдум, кесим этсем керек эди. Энди кесибиз ачайыкъ. Энди къобусталаны, джерден битген, бизни джуртубузда джерден битген ашауну соргъа сюйсенг, бизни джерибизде биринчи энг аламат быхы битеди. Экинчи энг аламат къобуста битеди. Ючюнчю гардошну уа къой да къой. Энг татлысы гардошду. Гардош мюрзеу болмаса, мюрзеуню орнун тутады гардош. Ма аллай иги затла бизни джерибизде ёселле. Аланы, сёз ючюн, ма былай чыгъыб къарасанг, ма алайда бизни, мени бир эки-юч къуцур терегим барды да, алмасы тюбюне агъыб турады. Аны сдавать этиб, къралгъа берсенг, кърал, сёз ючюн, бир энг къарыусуз менме да, мени садчыгъымдан бир 1000 бутылка лимонад, лимонад чыгъаргъа къолундан келди. Тюз айтаса. Алмайла, келиб, джыйыб, ма ол бурун заманда мешнала эл-эл айланыб, алма, кертме джыя элле да. Бусагъатда алай да джыймайла. Аузунга, сёзюнге чабдым. Бир порошокну къуюб, билмейме бизни завод къалай этгенин. Но къралда, уллу къралда бир порошокланы къуюб, лимонад татыулу этдиле, къойдула. Бизникиле, билмейме, алмаладан эте эселе да, хапарым джокъду, но тюз айтаса, ма алмала атылыб, чириб барады. Малла ашайла. Сёз ючюн, ма бусагъатда былай джюрегинг сусаб болуб, тюкенден бир лимонад, ышаны алыб, башха затла кюрешген адам да тюлме мен, бир сусабха джарагъан бир чукъ табсам, алыб уртлайма. Лимонад ышаны алыб уртлаб, андан былай бир кесек тургъанлай энги, джюрегинг къалай эсе да бир къужур болуб, былай не ауруб къоймай, не да, айтыргъа, ол порошокну немеси болуб, химия, къалай эсе, джюрегинге инджиу салыб къояды. Ну, дагъыда ма, бери къарагъыз, фабрикачыкъла, мини-фабрикала, джюн ишлеген, ма, джууургъан ичле, джууургъан тюпле, джастыкъ тышла тигерге. Боллукъду да ишлерге, аллай затла этерге. Этмейбиз, джукъ этмейбиз. Бизни халкъыбыздан чемер халкъ джокъду. Бурун заманлада, къумач да болмагъан, баш да болмагъан заманлада, чепкен согъуб, юсюне чепкен кийиб, чепкен согъуб, юсюне келек этиб, халыдан тюйме этиб, тюймени да кёлегине да салыб, тюймени тюйрерге анга илгик этиб, къарачай халкъ джюн кийимден, бир ич кийимин къумачха тюрленсе да, тыш кийими барысы да джюнден этиб, ол затланы барысын да Къарачайны тиширыулары, чемир къоллары этиб кийдириб тургъанла да, ышым да этиб кийдиргендиле, кёлек да этиб кийдиргендиле, чепкен да этиб кийдиргендиле, джамчы этиб да кийдиргендиле, кебенек этиб, джауундан сакъларгъа кебенек этиб да кийдиргендиле. Кебенек не сёздю? Кебенек джамчыобразный, былай том маталлы болады. Джамчыдан къалынмыды кебенек? Ма былай кийизча, былай, только былай тараб, тышына тюгюн чыгъарады. Ары суу сингиб кетмезча, ол тюк бла саркъыб кетерча, малчы адам, сюрюучю адам юсюне аны кийиб, джамчы ары-бери элине неме этеди. А ол а тонча, костюмча юсюнге кийдинг, къарачай тиширыула кёнгюр тиширыула тюлле, башларына джауундан сакъларгъа кийиз бёркле этгенле. Аламат. Къара кийизден, акъ кийизден, мордан, адамны тюрсюнюне къаллай бёрк джараша эсе, аллай бёрк этиб кие билгендиле. Къара. Энди экинчи башлыкъ деген болгъан. Башлыкъны да башына кийиб, неме этиб, бир амалсыз бир джолоучу боллукъ болса, башлыгъыны ичине азыкъчыгъын да салыб чырмаб, аны да белине къысыб кетерге да болгъанды. Не да былай атыб, башлыкъны чунгурунда азыкъчыгъын алыб кетерге да. Ма аллай ылагъымы да болгъан башлыкъны. Сау бол. Энди не зат сорлугъум? Эр кишиле уа не ишле бла былай атларын айтдыра элле? Мен ма, не зат, ма къызы да олтурады. Мени атамы уллу къарнашы, Ильясны джашы Рамазан. Сен мени дядямы махтаулу ишлеринден эсингде эсе, бир айтсанг а, чалкъы бла, мал бла, къаллай бир мал тута эди. Орденнге хазыр, геройгъа хазыр болуб тургъанлайына, тил этиб, ары этиб, бери этиб, орденни бердирмей къойдула Рамазан дядяма. Энди Къалай таныйса, аны айт. Мен Аллахха къараб тюз сёзюн айтайым. Тюз сёзюн, кёргеними тюз сёзюн. Айт. Сени бетинге къараб алдау тюл, къызыны бетине къараб сёгюу тюл, кеп-кертисин мен айтайым. Къызы да аны ишин, аны джашауун, аны ашауун кёрмеген. Мен кёрген кишиме аны. Ол Рамазан беш-алты эр киши бир къышлыкъны чала эди. Рамазан кеси бир къышлыкъны чала эди. Ма алай залим ишлеген, ма алай да кючлю ишлеген, онглу, залим адам эди. Кесинден онглуну кёрсе, бир къауум адамны джюреги тар болады. Анга инджиу излейди, анга зарлыкъ излейди, анга тарлыкъ излейди. Тюз айтаса. Ма аллай ишле да болгъандыла. Аны себебли, аны ишин, аны ашауун, аны джашауун, аны къыйынын, аны мангылайындан акъгъан терин атхан-сатхан адамла да болгъан болурла. Энди Рамазан къазауатха дери да билими болгъан эр киши болгъанды. Устаз болуб да ишлегенди, эсингдемиди? Бир айтчы бир кесекчик. Энди мен сабийим, Рамазанны устаз болгъан заманын мен билалмайма. Но ишлеген ишин билеме. Ишлеген ишин. Къараны къарнашын бешинчи классха дери окъутханма дей эди, Махмутну. Бир топарайчыкъ, бир ариучукъ эди. А, неме? Сёз ючюн, окъуум барды, билимим барды деген айтыб, ручканы къолуна алыб тургъан адам тюл эди ол. Окъуугъа джетсе, окъууу бар эди, билимге джетсе, билими бар эди. Ишге джетсе, ишде уа адам джерде джюрюсе, кёкде учханча алай дженгил къымылдай эди. Ма алай тири, ма алай залим киши эди. Машалла, сау бол. А мени атам эсингдемиди, Сейитмазан, аны гитче къарнашы? Энди аны эсгералмай болса. Аны былай деб тюзеталлыкъ тюлме, сора алдау сёзюн айтыргъа джарамайды. Ол анда, Азияда, джашлай, ма бу НКВД-ны къыйынлыгъы бла джан бергенди. Энди аны да, андан Азияда къалай болгъанларын, ала кесинг, сиз башха элде джашагъансыз, кесинг биле да, сезе да болурса, бизге комендант деб анда бир къыйынлыкъ бар эди. Да, вот бир элден бир элге барыргъа болмай эди. Эгечине дарман элтеди. Границадан 6 сагъатдан сора, къайдам, ары ётеди деб тутуб, тюрмеге атыб, атамы. Аллай сатылгъан адамла да бар эди. Комендант кёрмегенлей, былай барыб, базаргъа барыб, бир адамгъа керек болуб, бир юсюне къапларгъа да бир джукъчукъ алыргъа, къарнына къабаргъа да бир джукъчукъ алыргъа, базаргъа баргъанлай, бу базаргъа барды деб комендантха тилме эте эдиле ол сагъатда да. Энди аллай затла да бар эдиле. Мен онгсузум, сабийим, бир школгъа баргъандан уллу къарыуум джокъ эди. Къартларыбызны, ананы, атаны айтхан сёзлери алай эди. Но ала кёре болур эдиле. Ала аладан тарыгъыб, аладан джюреклери къыйналыб да, была былай нек этелле? Кърал да былай этди эсе, была да къралгъа къошулуб, неме, аманлыкъды, кёресе. Зарлыкъ, ма бу зарлыкъ, кёремисе? Зарлыкъ болгъанды, зарлыкъ джашайды, джашагъан да этерик болур. Адам джюрекни ичинден кетераллыкъ тюлсе, джюрегинден зарлыкъ джашайды, зар адам. Дарманы неди зарлыкъны? А зарлыкъны иши алай болады. Зарлыкъны этген иши кесине 10 хата, ол зарлыкъ этгенине бир хата болады. А этген хатасыны асламысы зарлыкъ этген адамны кесини юсюне джагъылады. Кесини джюрегине джагъылады. Кесини джашаууна заран болады. Неда тёлюсюне. Кесин былай да башына уруб джыгъыб къоймаса да, андан джаратылгъан джанланы абындырыб барады ол. Аллах. Ёрге сюемейди. Зарлыкъ аманды, зарлыкъ болмасын. Сау бол. Къара, энди тюбешибизни аягъында энтда тюбербиз сени бла. Не тамбла келирме, не энтда бир ыйыкъдан келирме. Былай бир миллетибизге, экинчи кёчгюнчюлюк кюнюбюз келеди да, 2 ноябрь. Миллетге бир сёз айт, джаш къауумгъа алгъыш сёзмю, къайдам, эсгертиу сёзмю, къысхасы бла, ма былай бир багъалы миллетим деб бир зат айт. Кёлюнгдегин. Энди бизни миллетибиз дюния аламда эм акъыллы, эм фахмулу, ариу тюрсюнлю, ариу юннетли, тири миллетди. Бир башха миллетледен бир инджилиб келген адамны тюртюб атмайды, не джыгъыб къоймайды. Аны сакъларгъа излейди. Бизни миллет ма аллай ачыкъ джюрекли, таза джюрекли, ашхы адамлалла. А бир къауумла алай дейле, алай дейле, былай дейле. Алай болса да, бизни миллет дюния ёмюрледен джаратылыб келгенинден бери хар тийрени, хар элни, хар тукъумну кесини онгсузу болады, кесини пакъыры болады, кесини къарыусузу болады. Ол кесини къарыусузун атыб къоймайды. Кесини къарыусузун тюртюб къоймайды. Къарыусузун да асырайды, кесин да асырайды. А башха миллетледе къарыусузуна къарамай кетиб къалгъанла да болалла, алайланы да кёргенбиз. А бизни миллет дюния джаратылгъанлы, джер юсюнде джашау этгенинден бери къараб, кесини тукъумунда къарыусузун, онгсузун атмайды. Асырагъанлай турады. А не затла асырайды деб сорсанг, мюлкюнде садакъа берирге керек болады. Мюлкюнде питир берирге керек болады. Мюлкюнден хар къашда, хар немеде, мюлкюнден 1000 сому бар эсе, ол 1000 сомдан 10 сомун береди, 100 сомун береди. Ол мени мюлкюме заран болмасын деген айтыб, садакъагъа юлюш чыгъарады. Ол юлюшню кесини пакъырына кийим сатыб кийдиреди, алыб кийдиреди. Кесини пакъырына азыкъ алыб, аллына салады. Къач кёзюуледе мал сойгъан сагъатда мал бериб, къач согъумун этеди. Малын саууб, бышлакъмы джыяды, сютмю джыяды, джауму джыяды. Андан да аны юлюшюн да береди, хо. Пакъырын да асырайды, кесин да асырайды. Бизни миллетден таза иннети болгъан, былай хакъ Аллахха къараб, тюзюн айтханда, бизни миллет бир къайсы ёмюрден бир ёмюрге ётюб баргъанлыкъгъа, ол кесини пакъырын да, къарыусузун да, инджигенин да биргесине алыб, инджитмейин, ёмюрюн бу дюниядан ол дуниягъа ашыргъынчыгъа сакълаб барады. Энди алгъыш бир айт, алгъыш миллетге. Вот джаш къауумгъа айт, къысха алгъыш айт. Энди къалай айтайым, назму этиб айтыргъамы керек болады, тюз айтыргъамы керек? Къысхасы бла, тюз айтчы, былай, багъалы джаш къауум де да, къайдам, джаш тёлю. Энди бизни джаш ёмюрюбюз кетгенди, энди къарт ёмюрюбюз джетгенди. А джаш ёмюр деген неди десенг, джаш ёмюр ол къууанч болады, насыб болады. Биринчи джылындан башлаб 50-чи джылына джетгинчиге аны муслиман халкъ джаш ёмюрге санайды. А ол джаш ёмюрде джашагъан адамла, ала насыбларына джетерге керекли, насыбларын кёрге керекли. А ёмюр деген алай барады. Ёмюр чыртдан да тохтамай кетиб барады. Ол ёмюрлерин джибериб къоймайын, насыбларына тюбеб, ала юйдеги болургъа керекли. Ала насыбларын кёрге керекли. А юйдеги деген неди десенг, юйдеги алай сабийле алай джаратылгъанла, кёкдеги джарыкъ джулдузча, джердеги чум терекни субай ёсген чыбыгъыча, кеседен кюннге сабийле ёсюб джетиб, къарачай халкъыбызгъа къууанч, насыб болуб кетелле. Аны себебли бизни къарачай джаш ёсген тёлюбюз юйдеги этиб, джашау этиб, аталарына да, аналарына да, эгечлерине да, къарнашларына да юйдеги этиб, юйдегилери бла къууанч берирге керекли. А ол къууанч неди десенг, хар джаш адамны башында къууанчы сакълаб турады. Ол къууанчы нед десенг, ол джаш адамны ёмюрюнде андан джаратыллыкъ сабийди ол къууанч. Сау бол. Мен ангылагъаннга кёре, сен джаш тёлюге алай айтаса: заманында юйленигиз. Заманында юйленигиз. Уллу, гитче айырыгъыз, сабий ёсдюрюгюз. Ата-анагъа сакъ болугъуз. Хоншу тийрени, хоншуну багъалатыгъыз. Ариу джашагъыз, урунугъуз, халал къыйыныгъыз бла джашагъыз дейсе. А экинчи, хоншусун сюймеген, хоншусуна инджиу салгъан, аны Аллах сюймейди. А хоншусун сюйюп, хоншусуна да хатер этип, хоншусун разы этип джашагъан хоншу, аны Аллах да сюеди, анга насып да береди, анга джашау да береди, анга рысхы да береди. А хоншусун сюймеген хоншуну уа ашы болса да, ашы кёбелек болады. Аны магъанасы болмайды, аны дараджасы болмайды. Хоншу дегенни магъанасы, келигиз, бу ушакъны аны бла бошайыкъ. Мен ангылагъанны айтайым, или сен айтамыса? Мен айтайым. Хоншу деген магъана: эки юй бир-бири къатына джашайла. Ол бир хоншу де. Хоншу деген эки эл бир-бирини къатында, хоншу эл. Хоншу деген эки бир тюрлю миллет. Бири аллай миллет, бири быллай миллет. Ала да хоншу миллет. Андан сора хоншу къралла. Андан сора хоншу къытала, материкле. Хоншу дегенни магъанасы бир толуду. Хоншула бир-бирине джарыкъ болуп, ачыкъ кёллю болуп, бир-бирине билек болуп джашар къууанчны Аллах берсин джер юсюнде адамлагъа. Сау бол, сау бол, алтын къарнашым. Бек сюйюп келгенбиз, бек сюйюп тынгылагъанбыз сени ушагъынга. Энтда келликбиз. Кёпню билесе, кёпню сынагъанса. Аллах айтса, энтда тюбербиз, энтда къар джаумагъанды. Ма, къарачыгъыз, мени къарнашымы терезесинден къаллай ариу тау кёрюнеди, къаллай ариу кюн тиеди. Джюрегинге кюн тийгенлей турсун. Сау бол, джаным, кёзюм, къайда? Энди Сау бол.